Guys, welcome back to my channel. Tunia vlog neocha na bol utin. Tonglon vangkho a, agam uva thingtan a kache nau. O, amol chung hi mi khenkhat in gel le mun jang neocha khat ahi ati diu ahin, ahinla amol chung lah ho hi, hitia hi mun jang hi jing, thing um in, thing keh in. Chutobang hi aga che kha nailou hon, iham, Gypsy ho vel a gava lutna, bu ga kihona, ga um jing thei mun ngen ahin. Koima chan nahet nailou ahi. Nungah gollhang ho ache di ho chu, ni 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 thum, ga ni chuna nop tah a veng ke va gih ti ho jong ga hol a ga kap jing theina mun. Tulai tah hi season lai tah Gypsy ho lut theina ahi, Activa ho jong lhai lut jel jel jou ve. Activa ho vang chu sot angai thim tan. Hijeh chun boi deuvin ken bo ti ho. Bike vang chu hong chu ajo mai thei. Ahin chulai mun lah hi ka thingtanna ho chu. Tua hi loipa kom kajot ding ahin, kei chila ga che. Ready um talou. Ngai kache. Tua loipa kom jot lut ding. Ai kit lai, guys. Amun hi jang hiu heuvin. Akenna chu chulai ho tobang hi. Aken vang a ha ken lou. Mol agam sunga hi. Tonglon mun jang a hung hi mol um nalai hi. Hoitah a gam jouse na fan suhna dinga chu hapta khat lang mun jang a hi na um ngai, hutilou le na fan jou lou ding. Ai kit nalai e. Tua hi chainsaw a thing kitan a. Chu hi ka thingtan ho chu. Asa mo mo chu. Ka van ho. Ahi ka chainsaw van ho chu. Chu hi ka chainsaw van ho hi. Chu hi lai pa koma. Chia chainsaw tat ngai. Chu hi. Ka nga mang ni van hi. Tijat um tai. Che loi pa. Sa gim nei. Loi pa jong. Pe chang ye ngai tai. Mun khat hina no. No na di khat. Amun ho hi mun jang. Mun jang set ahi bou e. Nama nom ahi. Nungah gollhang ho, ahilou le gollhang picnic gabolna thei mun ahi e. Amun lah jong anom anom e, ache khalou hon nahet lou diu ahin, gache leu chun mun nop tah ahi bou e. Nakisih lou diu ahi.